стойки заняться. Зато што му мора да бура, зашто се концентрашам да кажем оно што треба да кажем, а ово ме нервира и онда да им не бијабо мајку, онда се око себе искулирам и онда ме то у мене се. Сакам да сам порадела, пошто се си вечера. Сакам да сам борите и нормално. Па да вас знам. Не, пак не им беза зашто преко мене сад. Па јок неко преко кога не сидим сонути. Не желим да, не правим проблем да се оно сеќам јадно, но желим да... Sati, ne znaš?